Itu yang kemarin ngojek tuh, yang kemarin ngilang. Tuh, gue ganti. Ah, masa belum puasa ada setan ini? Ah, balik ah. Bang, bang. Siang-siang ada penumpang setan. Ah. Set deh. Itu kan ojek yang kemarin. Dia kabur, dia kagak mau kali gue taikin.